Sí. Sí, muy buenas noches a todos los hermanos. En esta noche vamos a comenzar este culto de oración. Y mientras van llegando los hermanos, vamos a cantar unas alabanzas. Busquemos el himno número 388, Mi gran Sión. Vamos a buscar el himno número 388, Mi gran Sión. Vamos a buscar otra alabanza. Busquemos el himno número 3, Adoro al Rey. Vamos a buscar la alabanza número 3, Adoro al Rey. Sí, damos gracias al Señor. Sí, invitamos a los hermanos que puedan pasar a la parte de adelante. Sí. Así nos podemos sentar ordenadamente, ¿sí? Los hermanos que están atrás puedan pasar adelante, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Busquemos el himno número 101, Necesito a Jesús. Vamos a buscar el himno número 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecador. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Vamos a alabar una última alabanza. Busquemos el himno número 81. El Señor es muy precioso. Vamos a buscar el himno número 81, El Señor es muy precioso. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me rostro dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Sí, hasta aquí hemos alabado al Señor. Muchas gracias. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanas. Hoy tenemos, por la gracia de Dios, culto de oración y esta noche vamos a escuchar también la palabra de Dios. Voy a pedir a todos los hermanos, las hermanas que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar adelante, ¿sí? Muy importante para empezar de manera ordenada. Amén. No menosprecien, por favor, ¿sí? Solo eso. Vamos a orar. Por favor, voy a pedir que inclinen su rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar la palabra de Dios, Señor. De verdad es una gracia, Señor, estar acá delante de usted, Señor, compartir, Señor, escuchar, sobre todo recibir el corazón del siervo, Señor, Padre. De verdad, solamente recibiendo la guía nosotros podemos avanzar, Señor. Realmente este mundo es muy peligroso, muy engañador, Señor. Humanamente nosotros, si nos confiamos en nosotros mismos, fácilmente, Señor, somos engañados y presas de Satanás, Señor. Por eso necesariamente nosotros necesitamos escuchar su palabra. Padre, le damos gracias por este precioso tiempo que nos está permitiendo pasar en estos dos días con los ministros, Señor, conociendo, escuchando, sobre todo, Señor, preparando este gran evento que se nos viene, Señor. Pastor Kim Ki-sung está llegando prácticamente a fines de este mes, Señor, y la primera semana de noviembre. Se están preparando diferentes actividades, no solo aquí en La Paz, sino también en diferentes departamentos, Señor. Padre, de verdad, ayude a los ministros, dé la sabiduría, déles la gracia, Señor, para preparar, organizar y que esas autoridades que van a participar puedan escuchar, Señor, su palabra, su evangelio, Señor. Padre, también aquí en La Paz, denos la sabiduría, denos su gracia, denos su visión, Señor, para poder organizar, preparar. Realmente viendo actualmente la situación, vemos que no hay nada, Señor. Vemos que hay mucha situación, mucha dificultad, tal vez incluso mucho peso, Señor. Pero aun así, queremos desechar, Señor, nuestro ojo, Señor. Solamente queremos ver desde su ojo, Señor, desde su vista. Y vamos a ver cómo usted va a trabajar, Señor, cómo usted va a hacer estas actividades. Vamos a ver, Señor, cómo los hermanos van a compartir, van a escuchar. Las autoridades van a estar acá, Señor. Padre, de verdad estamos agradecidos, Señor, en esta noche y confiamos plenamente en su palabra, Señor, que usted grandes cosas va a hacer en Bolivia, Señor. Gracias le damos, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. También quiero saludar a los hermanos, ¿no?, que están conectados a través de las plataformas del Facebook, las diferentes redes sociales, también a través de la antena satelital Tupac Katari, Jerusalén Radio, en diferentes comunidades que nos están escuchando. Amén. De verdad, es de mucha bendición y mucha gracia. En algún momento también ellos estarán visitando nuestras iglesias en los diferentes departamentos. Esta noche, hermanos, de manera libre, quien desea pasar a testificar, libremente, por favor, puede pasar sin perder mucho tiempo, ¿sí? Sí. Buenas noches, hermanos y hermanas. Aski arumakipan, jilatanakas, kullakanakas. Sí, para mí también es raro, ¿no?, poder hablar, pero la iglesia me empuja para poder aprender, aunque me falta muchísimo, y espero que puedan orar, por favor, para aprender. Quisiera traducir, ¿no?, más adelante. Bueno, por la gracia de Dios y también por la iglesia, estamos aquí, ¿no?, todos los ministros. Y la semana que viene y el 29, ¿no?, 29 al 3 de noviembre, vamos a recibir la visita del pastor Kim Kisun. Y dentro de su visita estamos realizando diferentes actividades. Uno de ellos es la graduación, ¿no? Ceremonia de graduación y boda dentro del recinto penitenciario. Como escuchando en el principio, hacer esta actividad, ¿no? Para mí también me era muy difícil para aceptar, porque nosotros cuando iniciamos las clases virtuales dentro de los recintos, simplemente pensamos, o yo pensé, ¿no? Que es solo un momento así nada más, ¿no? Como cualquier actividad que hacemos y va a durar poco tiempo, así yo pensaba. Pero después, poco a poco, y el pastor nos iba pidiendo, ¿no? Como proyectos, también planes de estudios. Entonces yo también no sé, ¿y cómo tengo que hacer o cómo tenemos que hacer, ¿no? Con los hermanos que estamos avanzando. Y simplemente yo escuchaba nada más, ¿no? Y dentro de mi corazón pensaba, ¿esto se hará realidad algún día? Sí, yo pensaba, ¿no? Y cuando empezamos con las clases virtuales, yo pensé, sí, es fácil llevar simplemente las prédicas, los videos del pastor Oxupar, así. Pero pasando el tiempo, el pastor también nos decía, ¿no? Que nosotros tenemos que hacer un historial, así como un colegio o un instituto o una universidad, así, que tenemos que tener, ¿no? Como cartes de cada estudiante. Entonces, esto para mí era un poco difícil, ¿no? Porque nunca yo hice y también no sé cómo se tiene que hacer. Pero avanzando así juntamente con el siervo, recibiendo su guía, y podíamos desafiar, ¿no? Y ahora también como el pastor nos decía que vamos a hacer graduación de los estudiantes, ¿no? Esto yo solamente vi en el colegio o la universidad así, pero nunca yo pensé hacer esto en la cárcel, ¿no? Graduación, no solamente graduación, sino también boda. Entonces, ¿cómo vamos a hacer estas cosas? Así yo pensaba. Y luego me venía, ¿no? Mucha, mucha carga en mi corazón porque nosotros estamos trabajando a nivel nacional y necesitamos, ¿no? Un informe nacional. Entonces, para poder realizar a nivel nacional tenemos que saber, ¿no? El avance. Entonces, esa parte a mí me causaba, ¿no? Como desesperanza, porque cuando el pastor me decía: "Necesito la información", entonces yo no sabía qué presentarle. Y luego él me dijo que tú tienes que ir a cada ciudad así, tienes que viajar para hacer la información, ¿no? No esperes que te manden o que envíen así, sino que tú tienes que hacer eso. Y yo pensaba, ¿cómo voy a hacer, no? Tengo que viajar a cada ciudad. ¿Y cuándo yo voy a estar en la iglesia así, no? Compartiendo, no sé. Y luego cada semana también estaba viniendo aquí. Y aunque tal vez, mirando según mi vista, también ante los demás, ¿no? Se puede ver o se puede decir que no hay nada, ¿no? O sea, no se ve a simple vista un avance, pero sobre todas las cosas, y para mí era como un desafío, ¿no? Hoy también escuchando la palabra, el pastor nos decía, nos hablaba acerca de los cuatro leprosos, como ellos nunca habían pensado ir hacia los sirios, ellos simplemente estaban esperando recibir alimento de los samaritanos, ¿no? Que estaban ahí dentro. Pero por causa de esa situación, ellos tenían que decidir, aun para vivir o morir, tenían que decidir, ¿no? Y yo así también estaba avanzando porque no sabía, ¿no?, cómo tengo que hacer, pero escuchando simplemente la guía de la iglesia y Dios también me daba, ¿no? Su gracia y también la esperanza para avanzar, aunque muchas veces, personalmente hablando con el siervo, hasta yo renuncié, ¿no? Entonces, muchas veces me da vergüenza yo, ¿por qué estoy haciendo así, así? Pero por la gracia de la iglesia también aún tengo tantas faltas o defectos, pero Dios no mira, ¿no?, estas cosas. Yo quisiera compartir una palabra que hemos estado escuchando en estos días, en el libro de Segunda de Corintios, el capítulo 4. El versículo 7 dice: "Pero tenemos este tesoro en vaso de barro para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros". Como esta palabra, escuchando, tenía esperanza en mi corazón. El siervo nos decía que nosotros, al igual que este vaso de barro, y somos igual, ¿no? Frágiles, y aún recibimos la salvación, sin embargo, nuestra manera, nuestro ser, nuestras faltas siguen permaneciendo, ¿no? No es que hemos cambiado ya, yo soy salvo, ya soy diferente, ¿no? Sino sigue igual. Pero lo más importante es que Dios había puesto ese tesoro en ese lugar, ¿no? En ese instrumento tan frágil. Entonces, así escuchando yo también podía agradecer a Dios porque aún soy así tan inútil, frágil, pero lo más importante es que el tesoro está dentro de mi corazón, ¿no? Que es nuestro Señor Jesucristo. Además, dice, ¿no? Para que la excelencia del poder sea de Dios, dice, y no de nosotros. ¿Qué quiere decir? Aún yo me miro así a mí mismo, así tan falto, pero Dios está diciendo que la excelencia debe ser de Él, ¿no? Debe ser de Dios y no de mí. Entonces, por esa palabra estaba muy agradecido. Y yo les pido que puedan orar también por esta actividad en la cárcel, por la ceremonia de graduación y boda. Gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Ahí vamos a invitar también al evangelista Justo. Sí, adelante, por favor. Buenas noches, hermanos. Estoy muy agradecido, ¿no?, de estar delante de ustedes y estar con todos los compañeros acá, ¿no? Y por la gracia de Dios, Dios nos permite poder reunirnos para poder compartir, recibir el corazón de nuestro pastor, ¿no? Yo siempre cuando viajo a otros países, siempre lo busco al pastor Andrés, ¿no? Y siempre está, "Se fue a Estados Unidos, pastor", dicen, ¿no? "Guau, estará en Miami, ¿no? Está, pero está todo sucio, ni siquiera se lo ve, ¿no? Está atrás de las cámaras, del telón, está trabajando, ¿no? A veces yo lo veo y me da vergüenza verlo a mi pastor ahí, no me paso nomás, ¿sí? Porque, claro, yo quisiera ayudarle, pero no sé esa parte, ¿no? Pero el pastor está trabajando para que el evento salga, de esa manera se anuncia el evangelio, ¿verdad, hermano? Y uno dice, alguno hermano, "Otra vez se fue a Estados Unidos el pastor, otra vez se fue a Santa Cruz y en vuelo se va". Nosotros pensamos, yo era hermano también muchos años, por eso lo comprendo a usted. Y yo siempre hablaba así, dentro de mi corazón murmuraba así. Y entiendo esa parte, pero realmente cuando ya uno está adentro de la cancha es otra cosa, ¿verdad? Cuando uno está adentro, ya uno puede ver, ah, quedo con la boca cerrada. Cuando escucho que hablan pa'l pastor así, yo le digo al hermano, "No es así, el pastor está trabajando para que el evangelio se anuncie". O sea, quizás yo voy a hablar lo mismo que Israel, ¿no? Pero es lo que nosotros venimos a recibir del pastor, ¿no? El pastor nos compartía en Segunda de Corintios 4:7: "Pero tenemos este tesoro en vasos de barro, para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros". Como decía mi compañero, nosotros tenemos muchos errores, ¿no? A veces entre nosotros no nos soportamos también y nos estamos criticando así, así. Y a veces el pastor está ahí como el padre viendo a todos sus hijos peleándose, ¿no? Y pastor no se inclina a ningún lado, ¿no? Y después el pastor nos dirige así con su corazón. Y así empezamos un poco medio áspero, ¿no? Porque uno quiere enseñar al otro, quiere hacerse el que sabe, ¿no? Y de verdad no sabe nada, ¿no? Cuando uno lo escucha al pastor, se da cuenta que no sabe nada. Y finalmente nosotros terminamos esta reunión abrazándonos, algunos se besan, ¿no? Entre las hermanas. Y tan contentos, felices, porque hemos recibido el corazón del siervo, ¿no? Del pastor Oxupar. ¿Cuál es el corazón? Aunque nosotros somos como un vaso de barro, a veces un vaso más gordito, otro más chiquitito, pero somos vasos de barro, ¿no? Morenito, blanquito, de todo. Pero nosotros nos enfocamos en nosotros mismos, en nuestra falla. A veces yo digo, no, a veces cuando es el pastor, yo le digo: "Mi amor, está llamando el pastor Andrés, ¿qué le digo?". Porque a veces yo no he hecho mi tarea, ¿no? Yo digo: "Pucha", si yo le digo al pastor, y el pastor me pregunta: "¿Qué tal? ¿Cómo está, hermano? ¿Ya comió?". Y en realidad el pastor no quiere, ya se preocupa si comí, ¿no? Pero en el fondo quiere saber cómo estoy avanzando. "Sí, pastor", a veces me invento, ¿no? Pero el pastor ya sabe, ¿no? Porque también él era seminarista, evangelista, sabe todo. No lo puede engañar al pastor. Entonces: "Sí, pastor, yo estoy avanzando así. Sí, ya hizo esto, esto", me hace cuatro preguntas y yo a veces no sé cómo responderle porque no hice, ¿no? Y de verdad, cuando me enfoco a mí mismo, yo digo: "¿Para qué estoy en Riberalta? Yo no soy una persona que debo estar aquí, yo tengo muchas fallas". Y al rato mi esposa me mira: "¿Qué estás haciendo? Sos un flojo. ¿Qué estás haciendo? ¿Qué estás mirando tu celular?". Viene mi hija también, ¿no? Ay, Dios mío. Yo digo, soy capaz de decirle: "Pastor, mi esposa mucho me está acosando, no me deja en paz", así, voy a decirle. Me da ganas de verdad quejarme así. Y veo alrededor, son puro mujeres, mis hijas son cuatro. Y así, y son complicadas. No la entiendo, de verdad no la entiendo a veces. Son cariñosas, pero a veces me suben y de allá me largan, ¿no? Y de verdad estoy agradecido a Dios porque por medio de la iglesia recibo el amor. Ahora regresando a nuestro lugar, ¿no? Queremos transmitirle a los hermanos, ¿verdad? El corazón del siervo, cómo avanzaron en Estados Unidos, aunque había dificultad, un ministro está en estado de coma, su salud está mal, pero así es el evangelio, ¿no? Anunciando el evangelio, a pesar de la situación, también nosotros estamos organizando con el pastor. La llegada del pastor Kim Ki-sung, ¿para quiénes? Para ustedes, ¿verdad? Para nosotros también, para recibir el corazón del siervo, ¿no? Que tiene la fe. El pastor Kim Ki-sung tiene la fe, avanza con todo su corazón, hace muchas cosas, es increíble, ¿no? Hizo una película, él también hace muchas cosas maravillosas. Porque en realidad cuando uno lo ve chiquitito, no es tan guapo, ¿no? Al pastor Kim Ki-sung, pero en realidad ese es el vaso, ¿sí o no? Pero aparte, dentro de ese vasito, ¿qué hay? Está el tesoro, ¿verdad, hermano? Así somos nosotros. De repente yo soy un vasito más grandecito, pero lleno de defectos. Pero si yo hago resaltar a Jesucristo, anuncio el mismo corazón de mi pastor, predico allá en Riberalta, la gente está cambiando, ¿sí o no? Está cambiando, está teniendo alegría, gozo, esperanza. Eso quería compartir, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Entonces vamos a escuchar esta parte del programa de las presentaciones, ¿sí? Vamos a invitar al grupo, al dúo Ebenezer, que está a cargo de hermana Carol y hermana Doris. Nos van a interpretar dos alabanzas, Dios está aquí y Hermoso nombre. Adelante, por favor, las hermanas. Y por favor voy a pedir a todos que por favor pueden ir apagando sus celulares y evitar movernos en la prédica. Sí, vamos a recibir con fuertes aplausos. Muchas gracias. Ahora sí vamos a escuchar, hermanos, la palabra de Dios a través de su siervo, pastor Andrés Lim. Aski arumakipanaya jilatanaka, kullakanaka. Juk'anikiwa jichhärmaxa akankapxaraktaxa. Ichhawa yaqhipanakax jutasipkarakpachax, thaki tuqinkasipkpachaw, jan uka yaqhipanakaxa irnaqasipkarakpachaw. Jan ukasti trancadera uksa tuqinkasipkarakpachatawa. Mä phaxsi ukhawa, 40 uruwa, 40 uruwa, nayasti khaysa Estados Unidos uksankaskiyätwa, uksanwa nayasti apoyaskarkiyätxa. Yuspagara pxaraksmawa, jumanakasti orasipkarakiyätawa. Nayaxa ratukiwa jutxañ munayätxa. 25 markanakwa sarnaqasipkarkiyätxa. Ukat siervompixa juntukirakiwa sarnaqasipkarkiyätxa. Ukhamarusti uñjarakiyätwa. Jupanakax wali sum wakt'ayapxarakitänaxa. Wasurusti purinxasinsti, taqpach ministronakaw aksanxa tantachasipxarakitänaxa. Ukhamarakiwa aka pastor Kim Kinsun ukasa purinirakïnwa. Ukax mä phunchhawjamawa wakt'ayarakiñäni. Jumanakaxa kunjamsa, kunjamäsipktasa. Ukapï wali jach'a bendicionaw ukaxa. Mä warmisti, jupasti mä siervor suma uñjasinsti, wakt'asinxa, uka mesanaksa, jupax uñjaspanpi. Jupapï ukax wali jach'a bendicionpi katuqawayixa. Jumanakaxa janiwa preocupasipxañamäkiti. Tatituwa wakt'ayani taqi kunsa. Amén, hermanos. Juk'itanikï respondinipxix, amén sapxixa. Walikiskiw. Jichha arumanax thaqt'asirakiñäniwa Biblia. Segunda de Reyes, capítulo 7, versículo 1, uksa tuqitwa qallt'añäni. Eliseosti Eliseosti ukxarux sänwa, ist'am Tatitun arupa. Tatitusti ukham siwa: Qharürusti aka pacha urasanwa Samaria marka mantañanxa 7 kilo jakhun alasiñax utjani, mä sapa qullqitakiki. Jumanakax yatiptat, ak traducisiskarakiwa aymara, guaraní, uksa tuqit. Jumanakax yatiptaxya aymara, quechua, jumanakax yatiptaxya. Jumanakax yatipxañamawa, walja kutiwa akx parltanxa. Jan ukanakax ispiy jall ukham jaqipxasmay. Chistikirakiwa. Nayax wali k'uchikisktwa. Walja, walja urunakawa anqax tuqinkayätxa. Ukat nayaxa chharmanx bromit'asipkaraksmawa. Thaqtxaptat, ya, jikxatxaptat, aka Segunda de Reyes. Yaqhipanakax jist'asipkaraktaw aka Facebook uksa tuqinsa, jumanakax thaqt'asipkaraksmawa. Eliseosti ukxarux sänwa, ist'am Tatitun arupa. Tatitusti akham siwa: Qharürusti aka pachan urasanxa Samaria marka mantañanxa 7 kilo jakhu alasiñax utjani, mä sapa qullqitakiki, ukhamarak 15 kilo Cebadasti mä sapa qullqitakikirakiw alasiñax utjarakini sasa. Reyin yanapirinakapasti profetarux sänwa, Tatitux alaxpachata jist'arankaspa ukasa janiw luraskapati, kuntix jumax sista ukaxa sasa. Ukampis Eliseox saskinwa, juma pachpawa uka uñjata, ukampis janiwa uka manq'katati sasa. Ukhamkamasti leprampi usuntata pusi chachanakawa jupanakama parlasipxäna, markaru mantañ punku anqan sasa. Kunsa lurasktan aka chiqana, qunt'ata jiwaña suyasinxa marka mantañataki amt'asiñänixa. Jiwxakiñäniwa uka manqhina. Manq'at wali t'aqhisiña uka utjatapata, aka chiqanx qunt'ata qhiparañänti amt'asiñänixa. Ukhamarakiw jiwasarakiwa, ukampis mapitaya sirionakan campamentoparu sarantañäni, janitix jiwaykistani jakaskañäniwa, ukampis jiwayistani ukasti kunjämatsa jiwxarakiñäniwa sasa. Ukhamawa jumanakatxa aruma sartawayasinxa sarapxäna sirionakan campamentoparu, ukampis kunapachatix jak'ankxapxäna ukasti amuyasipxänwa jan khitis utjatapa. Tatituwa sirio ejército. Jilatanak, walit thayaskiti, janixay utjkiti thayaxa. Nayaxa 40 urupi ukpi yatiyapxirsmaxa, ukat janiwa horax alcanzkaspati. Nayax wal muntxa. Walja jilatanak jumanakax yatipxasma, kunjamtix khaysa cantata uksanakanxa pasanawktxa. Khaysanx Tatitux walipi irnaqawayixa. Así, siervo Dios jupas parlarakipi. Uka Estados Unidos uka soldadonakasa apoyapxarakipi. Kha Corea uksanxa. Coreaxa wali pobrempi nayraxa. Kuns pay markarus apt'irxamanpi. Ukatxa, ukatpi uka jupanakanxa, Corea uksanakirinakanxa qamapxixa. Wali sum qamapxi. Ukatpi pastor jupaxa yuspagarasinpi jupaxa kha Estados Unidos uksa tuqinxa. Ukatpi jupax salvación ukxa anunciarakix khaysa Estados Unidos uksa markanxa. Ukapi Tatitun bendicionapaxa. Ukatpi jupaxa parlarakinxa. Estados Unidos qawqha departamentonsa? 50 departamentonpi. Pastor sanpi. Qawqha iglesias utjixa? 500 iglesiapi utjixa. Jichhan utjipï 50 iglesia. Siervox Estados Unidos ukakpï parlaskixa. Ukapï 500 iglesiapï khayan utjixa. Aka Bolivian qawqhas utjistuxa. Jiwasax parltanxa. Akanx utjipï 11 ministro. Ukatx khä Santa Cruzkan utjarkipï mä misionero, misionero Esteban satapï. Kuns parltxa, visa. Jumanakaru manq'atxamak awtjaptamxa. Jan 100 manq'asisinakt purinipxtax. Visa ukaxa, visa parlasinxa nayaruxa manq'at awtjarkitupï. Ukatpï akanx nanakax 12 ministronakäpxtpï. Uka promesax janipï Estados Unidos uksatakikiti, jan ukaxa Boliviatakirakipï. Estados Unidos 50 departamentonïchixay. Aka Bolivia qawqha departamentonisa, qawqha iglesia utjixa. Jumanakanxa fe ukapï utjañapaxa. Jumanakax janipï qullqha thaqhapxañamäkitixa. Jan ukax promesa ukapï utjañapaxa. Qawqhas utjañapaxa, 100. Bolivianxa 100 utjañapaxa. Ukhamäpan, hermanos. Ukapï. Jumanaka amuyapxasmat, 100 iglesia. Ukanakapï predicapxaspax. Evangelista Rodrigo, jupax irnaqaskipï khaysa iglesia de Sucre uksana. Uksanpï jupax pastoreaskixa. Jupax situpï janiw mä compañero utjkit khayanxa sipï. Jumanakax khaysa sarasinxa, janis qullqi utjpan. Ukatpï Tatitupï taqi kuns churarakinixa. Ukatx parlasinxa, ukatxa jupanakax sipï sarapxtwa sipï, cárcel uksa tuqiru sarantapxt sipï. Ukatxa jilatanakawa tantachasipxix 50, 10 ukhum. Ukatpï Tatitupï ukanx irnaqixa. Jumanakaxa uñjapxsmati. Janipï khayanx utjkitixa jilatanakax. Ukat janipï jupanakax, uka jilatanakax walpï munapxarakix. Ukatpï janipï nayax kuns apuktix, ukatx arukpï churapxtxa. Ukatpï saram, saram sistxa. Ukatx Tatituwa irnaqani. Tatitupï wali ch'amanixa, jupapï wali ch'amanixa. Nayaxa inas chachjamaxa ayuriristxa, ukat juk'akpï. Ukat Tatitupï wali ch'amampi jupapï ch'ama churanixa. Tatitupï chhakamas jupaw taqi kunxa ch'amanchaski. Ukhamarakipï chhamarax khä Potosí uksanpï iglesiaxa utjañaparakipï. Ukatpï uka evangelista Rodrigo jupapï uksan sit'arañapaxa iglesiaxa. Ukatpï jumanakaruxa mayipxaraksmapï oraciona uka. Kunats uk parltanxa. 100 iglesiaxaya Tatitux munixa. Mä iglesiaxa, uka 100-txa, Potosimpi utjanixa. Tarija jumanakax uñjaptati, Tarijanx mä hermanapï, mä kullakapï utjarakixa. Kunapachas jutata situpï. Jupapï wakt'ayaskirakix seminario ukanakxa. Uka régimen penitenciario uksa tuqinsa irnaqarakipï. Ukatxa Santa Cruz Centro. Uksa tuqitpï sararakix khaysaruxa. Kha cárcel uksa tuqinakansa. Ukatpï jiwasaxa apoyaskartanpï uka CLF uksatxa. Jumanakax jist'aptati yakuywa uksatxa. Uñjaptaxa yakuywa ukxa. Nayaxa coreanotpï. Nayax uñjaraktpï yakuy ukxa. Yakuyux jak'ankipï Villa Montes. Jumanak uñjaptaxaya? Uñjaptaxaya. Yakuywa. Ukax Argentina, uka fronterankipï. Jumanakax La Paz, ukakxay munaptaxa walja. Evangelista Aníbal, ukan familianakap tiyunakapapï, ukan uksankixa. Evangelista Abraham, ukan familianakapapï, qamapxarakix uka ministro Argentina uksankaskixa, ukan familianakapa. Jupanakapï mayapxixa, kamsisa, jutam, jutam sipï. Kunjamsa jiwasax sañänixa, jumanakax kamsapxasmas. Sarañäniwa, sasin, ukat jumanakax saraptat janich. Ukatpï, kha Villa Montes ukaxa mä urapï sarañaxa. Waljanipï utjapxixa. Uka CLF uksansa walja jilatanakapï participapxarakïnxa. Jupanakax parlasinxa sapxitu, jiskt'apxitupï kunjamsa akanxa iglesia ukaxa jiltaspa. Ukatxa wakt'ayañ munapxarakipï. Ukat mäk'it jaypachank, ukatpï janiwa wakt'ayañjamakiti. Ukatxa aka Zoom uksa tuqiwa wakt'ayaraksnaxa. Ukatxa matrimonionaka, pastoranaka, uk estudio bíblico ukpichaxa wakt'iaskaraktanxa. Ukat yaqha pastor utjarakipï jupaxa. Ukat wakt'iasipkarpï khaysa Yakuywa uksa tuqitakixa. Kunapachatix Yakuywxa sarkañän ukaxa khitisa namp sarañ munixa, amparaytapxam. Kunatsa uñtaptaxa ladomankiriruxa. Jumanakax janipï aytay munapkta, khitisa aytixa, ukakipï aytañ munapxaraktaxa amparxa. Khitisa Yakuywa sarañ munaptaxa. Jan maysa tuqir uñtapxamti. Jumanakax kunapachas Yakuywaxa uñt'apxataxa. Negociomxa llawt'asinxa. Jumasti. Ukat walipï, wali askipï aka evangelio uksatakixa. Wali k'uchasiñapï, jumanakax yant'apxam. Sarawa, evangeliotakiwa, jall ukham sasina. Taqinipï, mayakipï sarantawaysnaxa. Ukat khaysa Yakuywa uksa tuqinxa. Ukat evangelista Justompi parlapxarakpï. Evangelista Justo, ukax walpï munixa Riberalta. Naya khaysaru sararaktpï. Janipï soportañjamäkitixa. Khayanxa. Janipï kawkïrixa qamkaspatixa. Khaysanxa espiritual, ukakipï qamarakispaxa. Janipï aguantañjamäkitixa. Janipï walja jilatanakas utjarakitixa. Ukatpï Tatituxa yatisinxa, mä espiritualpï khayaruxa ucharakïnxa. Janisa jilataw utjpan, kunas utjpan, jupaxa sikipï aka Tatitun arunakapxa parlaskixa. Trinidad uksanxa, walja jilatanakapï utjarakixa. Ukhamarakiw pastoranakas utjarakipï uksanxa. Jupanakax irnaqañpï munarakixa. Uksanxa pastor Daniel Jo ukan testimonionakapsa jist'apxarakipï. Ukatpi uka manq'anaks phayt'asinsa, manq't'asinsa, uka mononakan, cebreronakapsa ukanaksa. Ukapi jupanakan manq'apaxa. Trinidad uksanxa utjarkipi walja tribunaka. Uksaruxa, ukat jupanakan parlasinxa. Khaysa Trinidad uksarux sarasinxa. Uksanxa, iglesiax utjañaparkipi. Uks thaqhaskaraktanpi. Kunapachatix sarkañäni Trinidad, khitis sarañ munixa. Jumanakax uñtaptaxa ladomankiru uksarki. Jumanakax Tatit nayraqatapan amparïtapxam. Jani llakisipxamti warmimata wawanakamatxa. Jumanakax wali k'uchisipxäta. Jumati chachamar uñjta, jumat sum uñjasma, jumat suma wawamar uñjasma. Tatitupi suma uñjaspaxa. Tatitu wali suma uñjixa. Janiwa khitisa iskapkaspati. Tatitupi wali ch'amanixa. Uka evangelio layku jiwasaxa sarsna khaysakama. Taqpach jakt'asinxa janipi patakakita, jan ukaxa waljapi. Ichaxa radio ukaxa, uka licencia ukpi sara apsuñ, saranqasipkaraktxa. Ukan sapa puntutpi cobrapxarakixa. Na jiwasaxa taqi kunanak ukanak munaraktanpi. Ukatpi aka prédica ukampixa taqpach Bolivia uksarupi ch'iwxataysnaxa. Quechua, aymara, guaraní. Janipi khitis iskapkaspatixa. Kunapachatixa cielonxa jikisisinxa, janipi khitis iskitantixa, janiw nax evangelio jisti iskapatixa. Aka Bolivian janipi khitisa iskapkaspatixa. Ukatpi jiwasaxa uksa tuqi yatiyañänixa. Un poco mäk'it uksanakat parlsinxa, masi tuqirpi saramuktanxa. Nayaxsti ka iglesia Katnan uksanxa Tatitun arupist'asinsti. Ay, jupax sipi, janiw jumanakaruxa amuyapksmatixa. Kunats jumanakaxa ukhanakxa silla ukak junt'uchasipktax sipi. Jumanakaxa silla junt'uchasipkarktati. Walja mara, kuna junt'uchasipktax. Pastorax parlaskipi, ukat janipi jumanakax amuyapktatixa. Mä hermano, mä jilata utjanipi, médico ukanpi, uka pero janipi jupax amuykäntixa. Sapürupi jupax uñch'ukix lakaru, jupax dentista ukapi. Sapüru jupaxa uka jaqin lakanakapi uñch'ukixa. Inas ukhumatxa jupax wali qullqinaksa ganarakchi. Pastor jupax sipi, janiw kuns lurktat sipi. Uka jiskt'itupi, pastor Andrés, kuns lurtaxa? Kuns lurix, pastor Andrés? Nayaxa ikt'aktay sumay. Ukatxa jilatanakax churapxaraktupi manq'añanak ukanaka. Ukatxa kuns lurtxa? Ukatxa mä markat yaqha markar avionakat viajirakta. Ukatxa kuns lurtxa? Aka Tatitun arunakapi parltxa. Yaqhip jaqinakax ist'asinxa. Ukpixa nayax yatkayätixa. Ukat jupanakax sapxanpi, nayax wali jucharurayätpi. Ukatpi aka jupanakax aka evangelio ist'asinxa, yuspagar, yuspagar sapxanpi. Kunatsa gracias sapxanxa. Jupanakax ist'asinxa. Akatxa masi tuqirupi jitiyanxa. Uka Ninan akhatatxa maysarupï jitänxänxa. Ukatpï jupanakaxa yuspagarapxänxa, yuspagar. Ukatpï jupax sapxarakinxa, jumaxa ángel de Dios ukhamätawa sinxa. Jumarupï Tatituxa irpayanitätamxa aksaruxa. Ukatpï jupanakaxa wali yuspagarapxänxa. Janipï nayaxa askïktix ak katuqañatakixa. Pastor jupapï akhamx parlixa. Jumanakax amuyapxaspasmaxya. Kunatsa jumanakax jan amuyapkasmat, amuyañ puyripktatixa. Ukax jupaxsanpï, janiw ukax pastor juchantix sipï. Uka vidapï wali askix aka Tatitun arup yat'ayasin uka. Nayax ukhamarakpï jist'araktxa. Ukat nayaxa sarkiyatpï. Uka médicox qawqs ganixa qullqxa, nayaxa amuyt'askarkiyatpï. Mä phaxsin walpï jupaxa ganarakïnxa. Nayatakix kunas askïnxa? Kunas askïnxa? Tatitun arunakap yatiyaña, evangelio. Kawkïris askixa? Uka médicotakixa wali askïnpï, uka jaqin lakanakap uñchukaskaña, ukat wali qullqi ganarakiña ukhamaraki. Uka qullqimpi nayaxa viajarakirista, ukat. Janipï ukaxa, jupaxa kunatsa qunqurits Tatiturux mayax utjarakitixa. Pero pastor ukasti, pastor kunjams jupax pulpitunxa prediquixa, jumanakax jist'aptati, hermana, kullaka. Jumaxa ikxtapï, ikxtapï. Inas aka naya pastor Andrés jupaxa art'i, amuyapxtaxya, amuyapxtati. Akansti 3000 gastasin jumanakaxa puriniptaxa, mä k'it qart'ata. Kunas askïnxa, es uka Tatitun arunakap jist'aña. Jan ukaxa jumanakan amuyup jist'aña, ikiña ukcha munapxtax. Kawkïr jist'añ munapxtax. Janiwa ikipxañamäkiti. Armt'astwa kuns parlaskayätanxa. Médico ukatpï parlxanxa, uka médico ukapï askïnxa, kawkïrisa askispax. O abogado ukach pastor kawkïrisa askispax. Pastor jupacha askispa. Kawkïris askix. Kawkïris askix pastor uka jan ukax negociante ukacha. Pastor, jupapï Tatitun arunakap parlanxa. Yaqhipanakax inas jani irnaqañanipxarakchiti ukatsti. Janis yaqhip jaqinakax kuna irnaqañas utjarakchi ukatsti. Ukatxa jupasa yatiqarakispapï uka fe uksxa, ukhamarusa Tatitun arunakapsa parlarakispapï. Ukatxa kunaptix pastor pulpitun parlaski janipï jupax amuykitixa. Kunapachatixa mä profesión ukanipkaxa, kawkïris askixa. Pastor ukapï askïnxa. Amén, hermanos. Jumanakax jaytamukupxäta taqi kunsa. Pastorañ munaptati? Janiwa amuyapkistati. Inas jan nayax sumxa parlasktxa. Jist'asinxa. Pastor ukapï fe ukaninxa. Kuna jakasinxa aka evangeliotakixa, ukapï wali askixa. Kunas wali askixa? Ukapï doctorado sirpas wali sumaxa. Ukapi, doctorat sipas juk'amp suma, profesoratsa ukhamaraki, abogado ukarutsa, negociante, ukat empresario ukasa, ukapi, uka 10 lote uta ukanakasa. Ukatpi wali askixa, aka pastor ukawa. Ukatpi nayaxa parlapxarakpi kunjamsa aka casarasiraktxa, uka testimoniosa parlaraktpi. Suegronakaxa, suegroxa janirakipi mankantaxa. Jichhasti jupanakaxa arrepentimiento ukas utjarakitanapi, chuymapanxa ukatxa jupanaka wakt'ayapxarakitanapi patunaka ukhamaraki. Jupanakax janipi aceptapkäntixa. Natakis janipi, ukat nayas walpim narakiyätxa aka esposaxampi casarasiñatakixa. Ukatxa kamsans pastor ukaxa, kamsansa. Kamsansa, ukax mä examenjamanpi. Pastor, jupax sistan, pero jumax yat'ayam sin. Nayaruxa walja presidentenakax jawsunitu sasina. Ukhum sasina sam. Nayaxa abogado sirpansa, wali. Nayaxa presidente ukat sirpansa wali. Ukhamatwa sasina. Nayax. Ukatxa uñtasinxa aka presidente uksarusti. Nayax kunjamatsa uka mejor presidente sirpansa juk'amp sumati. A ver, naya chiqaki, chiqaki parlapxama. Nayaxa kunjamatsa presidente sirpansa juk'ampi askiti. Kunjamapxtas, a ver, khititixa, si es quexa, nayaxa amuyt'asinxa, purisinxa khaysa suegroxa uksarusti, nayaxa amuyatpi, wakat tuqitaniwa, jall ukham sinxa, ukatsti parlt'asinisti, ukat suegroxasti t'iksuwayxanpi. Ukat suegraxakipi utanxa quedasxarakinxa, ukat nayax suegraxarupi parltxa. Nayax phuchhamaruxa wali muntxa sasinxa. Nayaru churita sasina. Ukat suegraxa sanipi, janiwa, janipiniw churkämati sasinxa. Wali ch'amamp parlarkina. Kullakax phuchhaxaxa jiwaskañapaw soltera ukhama jiwaskañapax sasinxa. Ukat jiwaskpan soltera phuchhaxax jall ukham sinpi. Uk jist'asinxa, ukham jist'asinxa, ukat pichax amtasisinxa. Kunaksi, pastor ukan arupakpi nayax amtasiyätxa. Uk pastor jupakipi situx nayruxa, Andrés, jumaxa presidente sipansa juk'amp wali jach'äqitaw sasinxa. Kunatsa, janipi khitisa siskitantix, janipas khitisa siskitutixa, pastorjamxa. Yaqhinak sapxaraktupi, janiw jumax fe conectasin, jumaxa, jumax ukatwa, ukhumxa qamaskaraktax sasina. Pero pastor jupasti kamsisa, jumaxa presidente sipansa juk'amp jach'ätawa sasina. Ukatxa, ukat kunjamtix pastor sikituxa, nayaxa kikpakpi sistxa suegraxaruxa. Ya, pastor. Ukatxa, presidente sipansa juk'ampitwa, jall ukhumpi sistxa. Ukatxa, Tatitun arun ukapsa parlartpi. Ukatxa, mayakpi suegraxaxa desmayawayixa. Ukatpi esposaxax parlarkituxa. Ah, presión alta ukaniwa sasinxa. Ukatxa jupax janjamkip amikitixa, akax locopachaw sasin, kamisa presidente sirpansa wali juk'ampispasti sasinxa. Nayrasti, nayasti, wali tixisitukiyätpi. Wali ukhamarusa, sunkhunakasa jilantarkitanpi uka. Lintini ukhamarkiyätpi, uka qhispillinak suchkat'asarkiyät ukham. A ver, jumanaka amuyt'apxamcha. Ukatpi aka warmix uksa tuqipi, Tatituxa nayaruxa cambiakiptayawarakituxa. Ukatsti, desmayasinsti, qhipürusti, amuyupxa cambiakipxapxatanapi. Ukatxa, ukatpi nayaxa casarasirakiyätxa. Jumanaka ist'aptaxaya. Jichhax yant'asktpi. Aka chuymamänx utjaptamti janich. Jichha arumanxa kun liyt'tanxa. Aka Segunda de Reyes, capítulo 7, ukpi jiwasaxa jist'araktanxa. Aka capítulo 7 uksanxa, uka versículo 1 uksanxa kamsisa. Yaqhip jilatanakax liyt'apxarakismapi. Wali jach'ata liyt'apxarakismaxa. Juntuki, maya, paya, kimsa. Eliseosti ukxarux sänwa, ist'am Tatitun arupa, Tatitusti akham siwa, qharürusti aka pacha urasanxa, Samaria markanxa mantaña 7 kilo jakhu alasiñax utjani. Kamsisa? Kamsisa? Akham sänwa sasinxa. Khitis pastoran sasanxa? O khitis sasanxa? Khitis sasanxa? Tatitu, Tatitu sanxa. Tatitux kuns parlanxa. Sanpi, ordenanpi, jist'am, jist'am. Jichha arumasti, kunsa jist'añamaxa? Tatitun arupa, Jehová ukan arupa. Ukat jupax sipi, nayawa irnaqaña munta. Jumaruwa, jumanakaruwa bendiciona churañ munapxsma. Jist'apxam aruxa. Ukat, uka leproso, ukanakapï sapxänxa. Kunats leproso? Aka kimsa t'aqanxa liyt'asinxa. Pusinxa. Pusi chacha leprosonakarupï parlanxa. Leprosos. Juma. Jumaxa wali askïtawa. Jumaxa mejor ukhumätawa. Mejor que el príncipe, jall ukham sasin. Leproso sasin. Mejor que el rey. Jumaxa mejor que el Israel. Jall ukhamätaw sasin. Ukat jupanakap jist'apxänxa Tatitu Jehován arunakapa. Ukat jupanaka sapxänpi, kawkhans qamasktxa sasin. Pusi leprosonakax kawkhans qamapxänxa. Uka ciudad, uka anqax tuqinpi jupanakax qamapxänxa. Janipï uka marka tuqiruxa mantapkaspantixa. Kawkhans jupanakax qamapxañapaxa, anqax tuqina. Kunapachatixa ciudad uñtapkixa, jupanakax sapxänpi, usutätwa, pecador jall ukhamätwa sasina. Ukatpï jupanakaxa anqanpï qamapxañapanxa. Uka socavón, ukanakanpï qamapxänxa. Ukatpï Jehová parlanxa, leproso. Kamsansa, nayax munsmawa, te amo, jall ukham. Jumaxa hermoso ukhamataw, leproso. Jumaxa mejor que presidente, ukhamatawa sasinpï. Nayawa jumaruxa wali bendición churama. Nayaxa jumaruwa usarakima sasina. Leproso jist'asinsti, uñt'asinxa, khitirakit nayasti. Khitirakit nayasti. Ukatxa, jupanakaxa thuksantata, uka venenanakampas uchantasitxa. Jall ukhampï, ukatpï jupanakaxa, janipï uta tuqin qamapkitix jan ukasti, anqäxa tuqinwa qamapxixa. Ukatpï jupanakax sapxarakinixa. Tatitux munituti. Tatitut bendecitani. Nayax leprosotpï. Tatitux kunjams parlixa. Amuyt'asirakinpï. Ukat janiwa, sasin. Inas khä ciudad uksa manqhanxa munchitaspa. Utjarakipï reyes, estudiantes, inas jupanakar munarakchi sasinxa. Jupanakax kunjams qamapxixa, ciudad manqhanpï qamapxix. Pero nayasti, leprosox kunjams amuypachax. Munitu, ukatpï akham, ukatpï nayaruxa munarakituxa, akham usutanakana. Aka divorciado ukanakarusa. Inasa leprosoxa amuyasinxa. Ch'arumanxa aka turkakipsnapï, kawsanktansa, janipï La Paz uksanktanti. Jiwasa kawsanktansa, socavón uksankstanpï, uka leprosonakjama. Jumanakaxa, abogadonaka, profesionales, ukhamanakaptapï, estudiantes, guapo, simpático, ukhamarakiptapï. Jichhärmasti, jichhärmax kawsanktansa, cueva, socavón, uksanktan, jiwasapï leprosotanxa. Ukatpï Jehová Dios parlixa, jumaxa hermoso. Nayaxa munsmawa. Nayax jumarux wali bendecin munsmaxa. Jumanak uksa tuqixa, nayaxa qhispiyawa, walja jaqinakaruwa qhispiyaxa. Jumanakax kunjamsa jist'apxätax Tatitun arupxa. Kunjamsa jist'apxätax. Janjamakiw nayax español uksa tuqitjam parlktix, inglés uksatjamak parltix, janjamak amuyapkistat. A ver, kawkïri jilatanakas jist'asipkistax. Jumanakax kunjamsa amuyapxasmaxa. Tatitux sipï, jist'apxam. Nayax munsmawa. Nayaxa bendición churañ munsmaxa. Jumanakan vidama utilizaña munta. Ukatwa nayaxa bendición churapxama. Jist'asinsti, waljani. Aka arunak jist'asinxa, Tatitun arunak jist'asinxa, kunsa jist'aptaxa. Dios me ama, munpachituti. Jumanakax kawkhansa qamaptaxa. Uka socavón, uka uksa tuqinakanpï qamtanxa. Kunjamas ukaxa wali thaya. Ukatxa kunjams manq' churapxixa, jaqt'apxakipï manq'xa. Wali jayatpach jaqt'apxakixa. Jayatpach katuqasinx manq'a, ukat leprosox kunjams amuypachax. Kunsa amuypachax leprosoxa. Kunsa amuypachax. Kuns amuypachax. Janiw jumanakax aka tuq yatipktatix, ¿no? Janiw pasapktatix aka kunatsa jupanakaxa sapxänpï kuns lurpachätxa sasinxa. Inasa yaqhipanakaxa queja utjapxarakisma. Jan wali amuyunakas utjxarakispa. Ukatpï aka Siria uksanki soldadonakapï puripxarakinxa khaysa Israel ukharuxa. Ukatpï aka punkxa sitkatasinxa, uka Israel uksarusa muyuntapxanpï uka soldadonakaxa. Ukatsti, ukatxa kunanakasa, kuna jan walinakas utjarakinxa. Manq'at jiwañapï utjanxa. Ukatxa jupanak purasa aljasipxäna. Ukatxa uka asno p'iqinaksa, uka asno p'iqinxa janipï ancha aychasa utjarakitixa. Ukpï aljapxarakinxa. Kuns aljixa? Asno p'iq jumanakaxa uka, ukhamar utjarakinpï aka uka paloma, uka jamanakapan, ukansa, uka utjarakinpï, uka jamanakapansa arus, ukanakas wali karurukipï kustarakinxa. Uka paloman jamanakapan utjanpï. Janipï manq'a utjantixa, ukanakats thaqsxapxarakinpï, uka paloma, uka jamanakapat thaqtasinxa. Ukatxa, ukanakatxa arus jikxatsin, ukatsti, qhiparusti, wawanakapsa jiwayasipxarakinpï. Jach'a phukunakar phayasinxa ukatpï, ukhampï manq'antasipxarakinxa. Aka Biblia uksa tuqi liyt'asinxa, kunapachatixa aka Mateo, uka, kunapachatixa Jesús yurki uksa tuqitxa. Ukatxa Marian noviopax kamstansa José satanpï, uka Mariaxa usuriptatanpï. Aka espíritu uksa tuqipï jupaxa usuriptawixa. Ukatpï mä uru jist'asin José jupaxa yatisinxa akaxa María usuriptatapatxa. Janipï jupanakaxa kunapachasa relación ukax utjatänatixa. Ukatxa Mariaxa kunjamasa, usuriptatapï. Purakapaxa wal jach'anpï. Walsa manq'akaspa jall ukhamanpï. José jupax amuyänpï. Kunsa amuyänxa? Janipï jupanakaxa kunapachas juntasipkäntixa. Jumanakax kunjamsa amuyapxasmax. Akax engañituwa jall ukham sasinxa. Ukatxa inasa cuartopa uka manqhanxa jachispa. Ukat sänpï kunatsa akham luritu sasinpï jachänxa José jupaxa. Jaytxawa sasina. Jaytxañ munanpï aka Mariaruxa. San Mateo uks thaqt'asiñäni. Aka Biblia tuqi liyt'asinxa. Jaqinakaxa amuyapxanpï. Akax kunakasta jaqisa sasina. Aka Biblia tuqinxa sistupï. Aka José ukax kunjamansa, justo ukhamanpï. Chachanakax ukhumpi aka jupax justowa sasin uñtapxana. Ukatsti jupasti ayudarakinpï jaqinakarusa. Akaxa jaqinakan nayrapatak uñtasinxa, ukhum jaqinpï, suma jaqinpï. Ukatx chuymampi kunatkanxa, wali kulirañapï utjanxa. Nujaña ukhamanakpï, ñik'utanak jiyaraña jall ukhampï utjanxa. Ukat jaytamukuña jall ukhampï, ukapï chuymampan utjanxa. Ukatx amuyasirkimpï nayaxa. Ukatx aka José jupaxa jaytapï munxarakinx Mariaruxa. Jiwasaxa Aka Mariaru jaytjasinsti usuriptatächixay ukatxa. Ukat khitisa Marian, khititakisa Mariax usuriptataskixa. Jesús ukapï ukan, ukankaskänxa, ukapï Jesús jupapï jiwasan juchanakatsa q'ipxarawayixa. Jupapï aka juchanakatsa qhispiyawarkistuxa. Ukatxa, ukat aka José jaytjasinsti aka Mariarusti. Jaqixa jiskt'asinpï. Jaqisanpï akaxa, José ukan noviapächinxaya sasinxa. Ukat sapxänpï. Ukat, María, ukax usuriptatawa, qawqha phaxsitasa, jall ukhampï, jaqinakax jiskt'asipxarakispanxa. Ukatxa José saspanpï, janiw nayax yatta, janiw nayankita sasisina. Ichaxa janiwa akatxa nayraqatarux uñt'kti. Kunapachatixa ukhum José parlaspa ukax kunas pasaspaxa? Kunas pasaspaxa? Uka María ukaxa jiwaspapï adulterasin jall ukhum. Kunapachatixa María jiwaspaxa, khitis jiwaspa manqhanxa? Jupati jiwaspaxa, kunjamat jiwasaru qhispiyistaspaxa. Kunjamat aka bendición churastaspaxa. Jumanakax jilatanak amuyapxasmaxya. José jupaxa aski jall ukham jaqinpï. Ukatxa mä askix kun lurañ munanxa, jiwayaña, ukhumpi amtarakinxa. Ukatxa mä uja pasasinxa, kamsisa, magos. Ukanakaxa mä estrellaru uñtasinxa, arkasinxa, khaysa Belén uksa tuqiru purisinxa, kawsarus mantapxänxa, khaysa palacio uksarupi. Khitisa Belén uksanxa reyeskanxa, Herodes jupapi, ukatpi magonakax uksarux chiqakpi mantapxixa. Kunats mantapxixa, aka estrellaru uñtasin arktasinxa. Jupanakasti estrellaru uñtasinxa, janipi maysarup uñtapxänxa khaysa palacio uksaru. Aka mä rey jupax kawksanxa yurixa, palacio uksana. Ukatxa rey Herodes jupanakar arunt'asinsti, kawkhankisa, kawkhankisa uka rey de judío jupasti sasina. Ukat markpachapi jiskt'asirkinxa, janipi jikxatapkarakintix uksa tuqinxa. Ukatxa sarawayxapxipi. Ukatxa rey kamsisa, jumanakax kunapachatix aka niño Jesús jikxatasinxa, awisapxatataw, nayasa juparux yupaycharakiwa sasinpi. Uka mago ukanakarusa, ukatxa uka rey jupasa amuyasirkinpi. Kunjamtix aka mago jupanakax yatiyapkanxa, aka, ya, jilatanaka. Ikich puriptamxa. Pä mara aynacharux kuns luranxa. Rey jupapi taqirupi jiwayanxa. Mä matanza, ukapi utjanxa. Ukanpi jachapxäna, arnaqasipxäna ukham jaqinakaxa. Ukatpi aka magonakasti, aka magonakasti, nayraqatpachax kuns uñtapxixa, estrella ukarupi. Ukatpi jupanakax amuyapxänxa. Aka rey ukapacha, uka yuraqpacha, khaysa palacio uksa tuqinxa. Jall ukhumpi amuyapxänxa. Ukat jupanakax sapxänpi kuns lurasktx nayaxa sasinxa. Ukatpi khay estrella ukaru arktasinxa. Ukatpi uka estrella uksa tuqipi Tatituxa irpaskänxa jupanakaruxa. Ukatxa mayakpi amuyupax turkakiptiwayixa. Sí, sí. Mä rey kawkhans yurixa? Reyix. Khä palacio uksas uksanpwa yuriskpacha, khä Belén uksanwa sasin. Uka magonakaxa sapxänpi. Mä pensamientopi. Ukatpï magonakax janipï amuyapkäntixa. Janipï uka amuyapkänti jupanakaxa. Walt'at wawanak jiwarasinxa. Nayan amuyuxansti. Amuyuxasti na pachpar yaw sasinxa. Walt'ata wawanakpï jiwarayarkinxa. Ukatpï jumanakasti. Jumanakax pensamientop marux yaw sapxasmati. Uka magonakasti. Janipï jupanakax sumx amuyapkäntixa. Rey jupaxa yurchixaya khä Belén uksana. Ukatpï. Ukatxa Herodes ukas jiwaykaspa jall ukhamanpï. Khitis uka wawanakar jiwayänxa? Khitinakas khitis jiwayänxa? Satanás. Magonakaxa Satanás ukan instrumentopänpï. Walja kutipï jiwasax jistanxa. Janipï ukatx amuyasktantixa. Ukat jiwasax kamstanxa, nayaxa diácono, guía de la zona. Jall ukhampï, nayaxa ofrenda churaraktwa. Nayaxa evangeliorusa serviraktwa. Nayan amuyuxakipï ukaxa. Nayan yatitaxakipï ukaxa. Rey jupaxa palacio uksampi yurixa. Uksar chiqakpï jupanakax sarantapxarakïnxa. Kunjamsa qamaptxa? Janipï jupanakax sum yatipkäntixa. Ukatsti familianaka jiwapki ukasti, wawanaka, walja wawanakapï jiwapxänxa. Ukatpï familianaka enteropï jupanakaxa tukjapxänxa. Ukatpï aka Biblia uksa tuqi liyt'asinxa, pusi leprosopï mistupxixa. Ukatpï sänxa, jist'apxam Tatitun arupa. Kuna palabrasa jist'añaxa? Kamsans Tatituxa? Nayaxa munsmawa jumanakaru. Nayaxa jumanakaru bendicionwa churañ munapxsma. Jumanakana vidapwa usaña muntxa. Jumanakaxa jist'apxam nayana aruxa. Aka pusi leprosox kun jist'apxixa? Munituwa sasina. Ukatwa bendiciona churitu. Nayaruxa bendición churañ munita. Ukatxa nayasti, aka t'aqhikipï, pobrekipï qamastxa. Uka pusi leprosonakaxa, jupanakax uñch'ukisipkänpï. Wali llakisiña pasasinxa. Ukatpï punkunak sitkatasinxa, jupanakaxa manq'añxa katuqapxäntixa janich. Jupanakaxa uñtasinxa, janipï, janipï khitis utjxäntixa. Ukatxa sapx amuyasipxarakipï, janiw munxituti sasinxa. Ukatxa suyt'asinxa, suyt'asinxa. Ukatxa pusi leprosonakaxa kunsa lurapxixa? Kunsa amuyt'apxixa? Aka cueva uksa tuqinxa qamasinxa. Janiw akaxa kunatakisa askikita sasinpï. Nayaxa phirurakitwa. Ukhumpi amuyapxarakïnxa. Ukatx kunsa jupanakax amuyapxixa? Inasa jiwasaxa jan khaysa ciudad uksa markar qamktanti. Ukhamasti Ukatpï sänxa, ya, leproso, sarañäni. Ukat may inas amuyapxarakchi. Aka aldea uksa tuqix janiw khaysaruxa sarknati jall ukhamaxa. Pusi leprosopxänpi. Jupanakax kawksarus puripxixa, uka pusinixa. Así, Samaria, jall uka punkurpi puripxixa. Ya, liqt'asinxa, ya. Ya. Mayni sarakimpi manq'at awtjarakituwa sänpi. Manq'anx kunustkixa, ukat uñtam, uñtam. Uka leprosonakax sapxänpi, wali manq'at awtjapxitu, jumax abogadostaxaya, aksaru manq' past'ayanipxita, jall ukham sasinxa. Wali, uka noble, ukanakas qhamapxarakimpi. Wali simpático jaqinaka ukhamampi. Uka simpático jaqinakasti, wawanakaparupï manq'ant'asipkarakïnxa. Uka pusi leprosonakar sasinxa. Janipï. Inamayakipï punkurixa puripxänxa. Uka Samaria uka punkunxa. Ukatxa suyt'asin, suyt'asinxa, jupanakaxa askichapxaspati. Janipï, jiwapxakinipï suyt'asinxa. Ukatxa kamsapxisa. Kunatsa jiwasaxa surtanxa, sapxänpï. Kunatsa jiwasax surtanxa. Kunata. Kunatsa uka pusi leprosonakax sufripxixa. Kunata. Janipï manq'a utjkitixa. Janipï manq'a utjkitixa. Manq'ans janipï utjarakitixa, ukatpï janipï churanipkarakitixa. Kawkhans manq'ax utjixa. Khä campamento de sirio. Uksanpï Tatitux wal wakt'ayätänaxa. Janipï phuqhatkikasanku. Janipï pusi pescado, jani cuatro hamburguesa ukhakikäntixa, jan ukasti qawqhas utjänxa, walt'atapï utjänxa. Tatitupï uk wakt'ayänxa. Tatitupï walt'atxa, wakt'ayänxa. Ukatx kuns parlaski. Ukatpï sänx Tatituxa, jist'apxita sasina. Jist'apxita. Aruxa jist'am. Nayaxa wakt'aytwa, walt'at wakt'aytwa. Wal wakt'aytxa. Khitis manq'aspax ukxa. Khiti. Khitis uk manq'aspaxa. Dios, Tatitupï wakt'ayaskix ukxa. Jist'añänpï. Jist'apxita. Aruxa sänpï. Nayawa wakt'aytxa sasinxa. Nayawa jumanakaru usapxama. Amén, hermanos. Inasa, inasa jichhanakax, jichha arumanxa, jumanakax uñtasipkta. Nayaxa wali carnal ukhamata. Jani ch'amanik, inas ukhumxa, amuyasipxarakta. Jani, ukax kunans ayurapxistuxa. Kunans ayurt'apxtam ukaxa. Kawksansa esperanza uka utjixa. Tatitu uksankpï utjixa. Iglesia. Tatitun arupana. Ukatpï jichhärmaxa Tatitux sixa. Jist'apxita. Amén, hermanos. Kun jist'apxañamaxa. Tatitux kamsa. Nayaxa munsmawa. Jumanakaru. Jumanakaxa gran instrumento de Dios ukapxtawa. Dios, jupaw taqi kunsa churistani. Ukpï uñist'ayañxa munanxa. Kunapachatix uka pusi leproso, jupanakaxa. Khitisa jiwañ munix uka pusitxa. Jupanakasti. Jupanakasti amuyunakapï apamukawapxixa. Uka suyasinxa, jupanakaxa jiwapxakinipï. Kunas walinxa, kawkhans wali askinxa, kawkhans wali manq'as utjixa. Jupanakax sapxanpï manq'asinwa, jiwaxa sasinpï. Amuy, mä hamburguesa manq'asin ukat cuchillo, junt'asawxa, jall ukham sapxänxa, jichha arumasti. Jumanakasti, inas jan amuyaña puedipkstati. Inasa Tatitun arup janiw iyawsapktati. Ukatsti, jist'asinsti, jumanakasti jist'apxam Tatituna arunakapa. Ukatsti, amuyunakapmatsti, amuyunakap maysaru jaytamukusinxa. Ukatxa, Tatitupï taqi kunsa churanixa. Uka pensamiento ukanakapï apamukuñax maysa tuqiru. Ukatpï aka leprosonakaxa wali manq'apxänxa. Jupanakax wal manq'asinxa. Uka bolsillonakarusa kunsa apantapxän bolsillonakaruxa. Oro. Ukax qurinaksa apasipxarakïnpï. Qawqha oro jumanakax bolsillonakamar uchantaspxasmax? Qawqha? A ver, ukatpï wali askïnxa jist'aña. Oro, plata, isinaka, manq'añanaka, jupanakaxa wali, walpï manq'añ utjkänxa. Mä versículompi liyt'asiñäni. Versículo 9. Juntuki liyt'asipxsna aka versículo 9 uka. Ukampis jumanakaw parlasipxänxa akham sasa: Janiwa wal lurktanti jichhüruxa, suma yatiyäwi apañasaw wakt'istu, ukampis jiwasax amukt'astanwa, jiwasätix ukatpï, ukatpï wali manq'asinxa. Uka letrina uksa tuqirusa saraksnapï. Ukatx maya tuqi manq'asinsa. Ukatsti, ukatx uka qurinaka, platanaka, manq'añanaka, isinaka. Ukanaka katuqasinsti. Inach ikisipkta jumanakaxa. Jumanakaxa salvación katuqaptati. Jumanakatxa khitich chichiq'araski, jan isini ukhuma, khitich jan manq'añaniki, qawqha kutsa urun manq'aptaxa, pä kut manq'aptaxa, dieta lurasinxa. Janipï akan khitirus isis faltkitixa. Jichhüruxa, jichhürupï purinixa, buenas nuevas ukaxa. Tatitupï parlanxa. Tatitupï bendicinxa. Jiwasapï amuktanxa. Aka versículo 9 uksanpï parlkixa. Janiwa jiwasaxa jan wal lurktantix, jichhüruwa aka buenas nuevas ukaxa purinixa. Jiwasasti kunasa jalaqtanispaxa, maldición ukapï. Jaqix ukhum qamaskakipï. Jiwasax jist'añasapï Tatitun arupxa. Kun taqi kun jaktan ukxa, manq'a, isinaka, taqi kuna. Khayansti, kha ciudad uksanxa, janipï kuns manq'apkitixa. Khitisa uksa tuqin qamixa, khitis qamixa. Rey, abogado. Ukatxa tío, ukas qamarkipï uksanxa. Uka ex novia, ukas qamarkipï uksanxa. Taqinikapï, ukanaka qamarkipï, compañeronaka, amigonaka, vecinonaka uksanpï qamarkixa. Jupanakapï jiwapxixa. Uka pusi leproso jupanakakipï wali sum manq'apxixa. Ukanakakipï wali aski bendición katuqapxixa. Jiwasaxa manq'añasapï, jiwasaxa disfrutañasapï. Mak'itampacha. Jiwasasti jupanakax uñt'asinsti pecador ukanakäpxipï. Tíos, amigos. Jupanakasti, jupanakaxa thaqhasipkakipï wali suma isinaka, manq'anaka, ukanaka. Pero aka pusi leproso, jupanakax amuyasipxänpï, amuyt'apxän, jupanakax jist'apxänpï, jist'apxita. Nayawa taqi kun churäma sänpï Tatituxa. Jumanakawa qhispiyapxäta, khitiru. Khä jaqinaka jiwawapkixa, ukanakar. Ukatpï jumanakaruxa churapxsmaxa isi, quri, taqi kuna. Walja jaqinaka. Ukat. Jiwasatix qharürkamxa amukt'asnaxa. Ukatpï jupanakax jist'apxänxa. Tatitun arupxa. Ukatxa t'ijwasinpï sarawxapxixa, kawksaru sarawxapxixa. Khaysa marka tuqiru sarawxapxixa. Khitirus qhispiyapxixa. Khitirus uka pusi leproso khitinakarus qhispiyapxixa. Abogado, diputado, reyes, tíos, tías, abuelo. Tatitux sänpï, sänpï, leproso jumaruwa nayaxa wali munsmaxa. Nayaxa wali munsmaxa, jumaruxa usaña munaraksmaxa, sasina. Tatitusti usañpï munituxa, ukatpï khaysa cueva uksansa qamapxarakïnxa. Janiw nayax sum yatti taqi sapa mayni kunjams amuyasipkta ukxa. Inas yaqhipas sasisktanxa. Nayaxa, ay, wali sunsütwa sasin. Ukat inas yaqhipanaka sapxarakchi, Tatitu, purkat kunatsa akham akanak churitu sasinxa. Tatitupï parlaskixa. Tatitux kuns parlaskixa, kuns parlaskixa. Jist'apxita. Kuns jist'apxañamaxa? Tatitun arupa. Tatitux kamsa, nayaxa munsmawa sasin. Jumanakana vidapwa usañxa munarakta sasina. Jist'apxita. Tatitun arup jist'apxam. Jani jiwaspachparu iyawsañäniti amuyusaru. Amuyusaxa, janiwa kuns wakt'aykänti, jan ukasti kunsa t'unjakiniwa. Uka magonakasti, uka José, ukasti, José jupasti jiwayañpï munanxa. Ukatpï Tatitun arup jist'asinxa, instrumento de Dios jallkumäxanpï. Taqpacha jaqinakapï ukatxa, wali k'uchkipï qamapxanxa, icharmasti akhakamakiwa parlasiñäni Tatitun arupxa. Icharumasti, aka taller de niño ukanakpï pasaskaraktanxa. Jumanakax jutaptaxaya, uñjaptaxaya. Amén. Por la fe, sapxam. Mä kutinx taqinipï participapxätax. Janjamakiw amuyapktati. Taqinixay participapxätax mayanxa, mä kutinxa. Mä video ukap utjixa, uñtañäni. Taller de niños satawa.